So today I made this video presentation because Sir Wamar commanded us that those remaining reporters for the final will make a video presentation, and now I'll make my report regarding miscellaneous substitution and integration. Specifically, let's first type the power substitution together with Miss Liza May Batoon for the second part of miscellaneous substitution, the reciprocal substitution. So now I'm gonna show you our learning objectives. So first is we need to understand the concept of miscellaneous substitution and integration and apply power and reciprocal substitution in integration. Second is we need to simplify complex integrals using algebraic manipulation. And lastly, the third one is solve integrals involving rational exponents and reciprocals. Let's define what is miscellaneous substitution. So, when we say miscellaneous substitution, it is an unconventional or problem-specific substitution used to evaluate integrals when standard techniques like U substitution or trigonometric substitution don't directly apply. So, ang kaning miscellaneous substitution is gagamitin nito siya if kanang dili dili makakayog kuha sa standard techniques like U substitution or trigonometric substitution ang given integrals. It also means changing variables in an integral to make it simpler to solve. You replace part of the integral with a new variable, rewrite the integral, solve it, and then switch back to the original variable. So now let's proceed to the definition of the power substitution. So when we say power substitution, it is a method used in integration to simplify powers and roots of variables. It involves substituting the variable with a new term, for example, x equals to u raised to the exponent of n to make the integral easier to solve. Then after solving, the result is converted back to the original variable. Overall definition is power substitution is a method in integration where you replace a root or fraction power with a new variable to make the integral easier to solve. We have steps to follow in solving integral using power substitution. So first, we need to rewrite the roots using exponents. Second, we use U substitution. Third is simplify the fraction. And fourth, we need to perform polynomial or algebraic division. And fifth is distribute the constant and the du. And then sixth is separate the integral. 7 is integrate term by term. 8 is combine the result. And 9 is substitute the u back. So, ang kaning steps is applicable is maggamit lang kaning steps if imong in order nimo ang steps if applicable lang siya. Pero if dili gani, pwede ra ka mo jump into for example sa first step is rewrite the roots using exponents, then ang iyang gihatag na integral is kanang exponential form na daan. So pwede ka mo jump to the second step, which is using U substitution. Ano siya? If ang kaning steps is if applicable lang siya sa given integral. Then now, I'm gonna show you or giving you a 2 example in order to understand how are we going to use the miscellaneous substitution, specifically the power substitution in integration. Good day everyone. So karon mag-solve ta sa itong first example and the second example, and then we'll focus on the power substitution in miscellaneous substitution in integration.
And then sa pag-solve na to is we will follow the steps in solving the integral using the steps of the power substitution. Then now let me show you the process. First thing to do is first, since ang given kay exponential form naman siya, so ma-proceed ta sa we let u equals to cube root of x. Since gikan siya sa x to the exponent of 1/3, pwede mo siya ito isulat og 3 cube root of x. Then pagsa is 2 integral of 2 over x, cube root of x plus 5 dx. So gingunanin nato siya pagsuwat para kanang makakancel ta sa kanang cube root of x. Atong u is equals to cube root of x. Then ato siyang ang both side is atong i-exponentan og 3 para makancel nato ang cube root. Amo na siyang u to the exponent of 3 equals to cube root of x to the exponent of 3. Then ato na siyang ma-cancel out. So siya u cube equals to x na lang na siya kay since i-cancel out naman nato ang 3 ug ang cube root. So manatang ang value nato sa x equals to u cube and vice versa. And then ang derivative sa u cube is 3u squared du, and then ang derivative sa x is dx. And then ang second step is we will use the u substitution. Equals integral of 2 over ang value sa x kay u cube. Yes, u cube u cube. And then ang atong gamitin is ang original equation man. So u cube times exponent of 1/3 plus 5. Okay. Sa pag u substitution na to, dapat ang atong gamiton jud kay ang original equation para dili kita maglibog. And then atong sunod buhaton ana is kanang atong i-substitute ang value sa dx, which is 3u squared du, and equals, then i-equate na nato siya. And then ang value sa dx, which is 3u squared du, is ato siyang i-multiply. So manang 2 times 3u squared du. So 2 times 3 equals to 6u squared du u plus 5, since u cube kay 3 times 1/3 man siya. 3 times 1/3 equals to 1 man. So mahimo na siyang u plus 5. Nahimo siyang u plus 5 equals
And then kanang constant nga 6 dira kay ato siyang pagawas sa integ kanang sa integral symbol isuwat nato siya before ang integral symbol, and then mo siyang 6 integral of u squared du over u plus 5. Yeah, since naman tay improper fraction, so ngatong buhaton ana niya, ngatong improper fraction sa day dira kay ang u squared du over u plus 5, since na improper siya since ang exponents sa numerator is greater than the denominator, which is ang exponent sa numerator is u squared, then mas greater siya sa exponent sa denominator, which is u ra siya niya ang invisible 1 ang exponent. And then ang buhaton na niya kay we will perform algebraic division. Tingnan na siya. U squared algebraic division sabi ng expression ni division siyang u squared then divided by u plus 5. Di na to ilabot ang du since wa siya labot. Ingon na siya ang pamaagi para magkuha o kanang dili na siya ma-improper fraction, so man siyang mahimo na siya mix fraction na siya. So man siyang u squared divided by u plus 5 so u then u times u plus 5 is to minus u squared plus 5u, and then makancel ang u squared ug u squared niya makuha na ang 5u, then 5u divided by u plus 5 equals to negative 5, then 5 times u equals to negative 5u, then negative 5u minus negative 5u minus negative 25. Positive na siya, may siyang positive equals to positive 25 siya. And then ang sunod na tong buhaton na is pagawas gyapon nato ang 6 integral of, so kibaw naman taon saon pagsuwat sa mixed fraction, so siyang ang kanang u kanang atong nga answer nga u minus 5 mo atong silbi ikuha na to katong sa mixed fraction naman siya whole number, so mo na siya silbi ang whole number man siyang u minus 5, and then ang atong remainder which is kanang 25 is mo na atong ihimo nga kuanron nga numerator na siya 25 nya ang atong gi-divide is mo atong ihimong denominator which is u plus 5. So mga siya nga u minus 5 plus 25 atong numerator over u plus 5. And then i-copy na to balik na ron si du since napabilin naman siya ganina, so ato na siyang i-copy yapon. Diya siya gikan ganina. Yawa mo siyang i-appeal o divide mo ng atong ato ra siyang i-copy balik.
Then next is atong i-distribute ang 6 nga constant o ang DU each term nga nasa sud sa parenthesis. So karon mag-distribute na ta sa atong constant nga 6 og sa DU sa kanang each term nga nasa sud sa parenthesis. So integral of 6 u 6u giuna pa din ako ang wala na lang nako gidungan. So na kong 6 og distribute 6u minus 30 since 6 times negative 5 equals to negative 30. Then 6 times 25 equals to 150 over ang iyang denominator is u plus 5. Nya tanawa gikaapi ra gyapon ang DU kay nakalimtan man gitagsa-tagsa mag-distribute wala man ang gid nako gidungan. Kay gusto man kog taas nga solution mao nang tinagsa hinuon og distribute. Pagawasan sa nang 6 6 integral of u minus u du minus 30 integral of du plus 150 integral of du over u plus 5. Mao na siya ang result sa pag-distribute nato sa constant o sa du. So, 6 integral of u du minus 30 integral of du plus 150 integral of du over u plus 5. Since nautan man tag space kanina sa ubos, so mayroong akong gisuwat og balik ang katong result kanina. 6 integral of u du minus 30 integral of du plus 150 integral of du over u plus 5. Karon nabuwag na nato siya or na-separate na nato siya. 6 integral of u du minus 30 integral of du plus 150 integral of du over u plus 5. Next, let's integrate it term by term. So first, 6 integral of u du. So 6 integral sa u is u squared over 2 okay, since giplasan man na nato siya kanana yun na ni 6u exponent of 1 plus 1 over 1 plus 1 minus copy ang 30 and then ang integral sa du is u plus 150 yung integral sa du over u plus 5 kay ln u plus 5 plus c then equals to 6u to the exponent of 1 plus 1 over 1 plus 1 equals to 6u squared over 2 minus
30u plus 150 ln u plus 5 plus c. Na ln na siya dira since ang value ana is 1, ang kanan di ba value sa 1 over x or 1 over u is equals to ln. So mana siyang ln absolute value of u plus 5 plus c. And then since suman naman ta og integrate sa equation term by term, ano man na sa ta og combine all the result, so mo proceed na ta sa atong final answer, which is mag substitute u back na ta. So atong i-substitute ang value sa u ganiha. So 6 times the ang value sa u ganiha, which is x to the exponent of 1/3 times ang 2 nga exponent sa u over 2 minus 30 times x to the exponent of 1/3 plus 150 natural logarithmic of absolute value of x to the exponent of 1/3 plus 5 plus c. And then 6 divided by 2, so pwede man siyang divide sa mga equals to 3x to the exponent of 1/3 times 2, may mo siyang 2/3 na day, 3x to the exponent of 2/3 minus 30x to the exponent of 1/3 plus 150 ln absolute value of x 1 to the exponent of 1/3 x to the exponent of 1/3 plus 5 plus c. So ingon ana kay okay na jud nga ingon ana ang answer, pwede na siya, but sa katong source nga akong nakita is it's either ingon ana inyong answer or ang kanang fractional nga exponent is pwede man siya mahimong kanang roots or radical. So 3 kanang 2/3 may mo siyang 3 cube root of x squared minus 30 cube root of x plus 150 ln cube root of x plus 5 plus c. So it's either katong fractional exponent inyong answer or ang radical form na siya. Acceptable ra gihapon na siya. Kay since parehas naman sila equivalent gihapon. Next atong isunod og solve ang example number 2. And then mao ni siya ang katong nasa book. Mao sa na siya ang katong solve na to ganiha, nako ganiha. So ang hint ra niya is to perform algebraic division
in order to come up a good result or the exact answer in integration. So now let's write our example number 2. Our number 2 is integral of x over 3 plus square root of x dx. And then kaning square root of x is himuon nato siyang imo nato siyang exponential form. So fraction na ang iyang exponent na ig-usab nato. Mayon ani na siya. Integral of x over 3 plus x to the exponent of 1/2 dx. So, imo ng fraction ang square root ganiyan na mo siyang 1/2. Next na tong button is we will use x substitution. Over First day we will let 3 u plus equals to x to the exponent of square root 1/2 of x. dx. So nga, ato ta mag-base sa original equation. So manang let u equals to square root of x para maka-cancel sa ta. And then, ang kanang u is ato siyang ang kanang both side is atong exponentan og 2 para makancel na to ang square root sa x. Then, cancel out na nato ang square root, then u squared equals to x. So, ang value na to sa x is equals to u squared and vice versa. Dayon atong pangitawon ang derivative sa u squared. So, ang derivative niya is 2u du. Since atong ang exponent mo na to siyang constant. And then equals to ang derivative sa x is dx. Siyang 2u du equals to dx. Sa atong value sa atong dx is 2u du and vice versa. Next is mag u substitution. So we have integral of ang value sa x is u squared over 3 plus ang value sa 1 adto ta mag-base di man always nga adto ta mag-base sa original nga kuan ra gid. So pwede ra jud dawa makita dira nga ang value sa kuan square root of x kay human. So mao na siya nga ara ta mag-base. So mao siyang mao siyang integral of u squared over u plus u. Base man ta sa original equation niya. Equals to integral of u squared over 3 plus u. Then, dili na siya du ha, dx na siya din na. Kuan siya dx. Integral of u squared over 3 plus u dx. And then, ato na sang i-substitute ang value sa dx. So, u squared over 3 plus u plus u 2u du. Muna siya value sa itong dx, and then it is i-multiply na siya. Muna siyang 2u cube, since 2u times u squared equals 2u cube du over 3 plus u. Yan, ipagawas ta ng 2/3. 2 ra day. Ang 2
u cubed du over 3 plus u. Dayon, ang sunod ng buhaton is mag-perform na sa tag algebraic division since na nasa tayong improper fraction which is u cubed over 3 plus u since ang exponent sa numerator is greater than the denominator which is ang sa numerator is ang exponent sa u is 3 and then ang exponent sa denominator sa u ang exponent sa u na nasa denominator is 1. So, perform tag algebraic division. So, u cubed divided by 3 plus u squared. Then u squared times u equals to u cubed plus 3u squared. Then, makancel na ng u cubed minus u cubed plus, then, copy ang 3u squared, then 3u squared divided by 3 plus u equals to negative 3u. And 3 plus u, 3 negative 3u times u equals to negative 3u squared. Negative 3u squared minus 3u squared minus negative 3 times u times negative 3u times 3 equals to 9u. Siyang negative 9u, then copy ang 9u, siyang then 9u divided by 3 plus u equals to 9, then 9 times u Then equals sa to maragihapon 9u. ganina katong paghuman mo 9 times perform 3 sa equals to algebraic division 27. is So, negative mahimo 9u na siyang minus 9u mixed plus 27 fraction. equals So, to ang negative result is mo 27. atong isilbi sa mixed fraction na may whole numbers mo na isilbi nga whole numbers. So, 2 integral of u squared minus 3u plus 9. Then, ang remainder na to, which is ang negative 27, is maoy mahimong numerator. And then, ang i-over na to is ang 3 plus u. And then, ang du. Sa atong buhaton is ato distribute ang 2 ug ang du. So, muna siyang 2 integral of u squared du minus 3 integral of u du plus 9 integral of du minus 27 integral of du over 3 plus u. And then, muna siya ang result sa pag-distribute na to sa constant o sa du. Ay ato ra ding i-distribute ato is ang value sa value by ang du wa pa day ang sa 2. And then diri dapita is nakalimot ko og distribute sa 2 no maoning kung gilisan ang 3 o 6 since ang 2 times 3 kay 6 man. And then 2 times 9 is 18. Ang 6 2u cube sa isuwatan sa ubos 2u cube over 3 minus 6 ang integral sa u is u squared over 2 so na siyang minus 6u squared plus 18u
Since ang integral sa du is u minus 54. Okay, since 27 times 2 equals 54. So, minus 54. Then, nasa given nga du over 3 plus u. So, same ganiha. Ang kita na is ln absolute value of kanang sa denominator, absolute value of 3 plus u plus c. Ang result, 2u cubed over 3 minus 6u squared over 2 plus 18u minus 54 natural logarithmic of absolute value of 3 plus u plus c equals 2/3 u cubed minus, then 6 divided by 2 is 3 man, so 3u squared plus 18u minus 54 ln absolute value of 3 plus u plus c. Next na itong buhaton is mag-perform tag u substitution. So, diri atong i-substitute ang value sa u gani, ha? So, ang values itong square root of x man, then cube minus 3 times square root of x squared minus 18 times square root of x minus 54 ln absolute value of 3 plus u plus c. Absolute value of 3 plus square root of x plus c di ay. So, muna siya sa pag-substitute nito sa u. And then, ang final answer is 2/3 2 times cube root of x, supposedly x squared na siya, over 3. Wala na ko nabutang ang squared niya dayon, minus 3x. Since makancel naman ang 2 og square root, minus 18 square root of x minus 54 ln 3 plus square root of x plus c. And then, mauna niya itong final answer. 2 times cube root of x squared. Siya x squared na siya. Okay. Nakalimot lang kong butang sa 2 over 3. Then, minus 3 times square root of x squared. So, makancel naman ang square root of ang square, so meron siyang 3x minus 18 square root of x. That's all, everyone. Thank you. Since we times mga 18 times square root of x minus 54 ln absolute value of 3 plus square root of x plus c.